Muriria nigo tukwirana gwika county ya Kisii asingo kumenya buna nigo aboroki bagendete kwirubiria gwikenu asengencho ya matemwa amanene yo mwako yiga asibale no kwegena bunamba chiko baba gokore buya litkoria rero nigo baba gotwara amasabo abene asaba kagokorekana ase skuru ya sekondari ya Kiamabundu asaba gakoragwa na Father Lawrence Nyaanga okwana kora sinsemecho nigo abolia abayiboli na bagabanya kinyoro kubwaterana inde kwenekyo bokoreri obuya ase amatemwa yo chingake choboigo niga bakakosegeta aborkiwa nabigo kubaboli kwenekya gose gotwara chimbwa chingia aso kwenekya obokoreri obuya mulikecho Mildred Momanyi no robotiro asenchera iyo bwagale engaki amatemwa amanene y'ekirasi g'ikumi arengete gutyo guchaka omweri bw'umukinyo yiga nigo aborokiwa bagendete kwirubiria bwikiranu nase eskuru ya sekondari ya Kiamabundu eyegotoka imyanya libali chache chingaki amasabo ase aborokiwa b'ekirasi g'ikumi arenge okorekana ase abayibuli baikirana bakoragwa na Father Lawrence Nyaanga uyo ole omoteneri bwe body eskuru eyo ase aganie aborokiwa wetanga kurwa ase amaliogo yogotindia katia yande amange aragere amatokeo abo koirana inse tune chana bachikane tinga betanga kurwa se binte binga isabu chimbe egere banyara kuyarigana bye kyagere n'amatemwa koiranga mutinyo mu mekya cyo mutinyo uyo ikomi wako yukomi nomo ase igona botutagetenga banyara kwerenda mono kurwa se beyonce bire bikomo naende tuaburiringa nona abantu baita sebinyoro bari baro batatakereti abana baita maya ase bintu biri bagokora kerokende abande mbale bono mbategete baro sino na marwa bako abana babatantani baro abande kinyasore bako ne abana kinyasore mane barachi kwibora mongo bayigubuye abantu abitwara gusabana ne serikali bone soime kigima abagambi baito egere baro renge bintu bune biga mbiya sebinyoro egera abana bayiga baito banyare gukora amatembo bari namongo amayikirano batabwati gutantana ubundi bwese cyari bintengo tantani bire nande gusiribire kerenga kyabana baito nigo boigo arure ogukura gocha ase abayibuli kubwaterana na kwene kyabuna aborokiwa tibali goche kwegwa amarwa nabaengi aseigo twakebekire asa abayibuli baito no embarabu batokonye oyi bakora ntutwara bwoba tebyo umuntu ngaya yebinte byo gukora usaribira abana baitomba kora biya samatemo ikera nturo cy'amatoke abo mwako litwanyora abana itani batano igana bakire university nabo igo mwako uyu maneka nguna kuburi abana gwetanga yenki ndate ya Cyprus kuchigoro korengi akiri umwana gukwana naende sho gokoromo bakakenyore umwalimu omonene bw'eskuru eyo nigo atebire mbe aliganeti bosibwa amatemwa yo ase aganirie aborokiwa gwetanga kurwa ase okoibera amatemwa baba prepare biya syllabus to akorire revision yagenderete na se support yaringa kurubio emwe abayiboli ngagite muna tu abariganiri kere muna yasaya bangirite kero yomo barachi banyora matoke amaya twabasomiri batware ichiko nga enjere yo gutaka nga bisakarambira obigweta no gweteana igonto basometi mba kagerete mba basokwenda maminja bareteani no nyoyo uri gweta nyoro kalire obura atari guchako abayiboli abo baikirana ase skuru eyo nigo bakira obuseneri we skuru eyo amona bali mumbuya ase gasi bakorire ase bagania aborokiwa gocha gutinya omokya ilyo korenta amatokeo amayam nje wishi yane yaringe ngani tuko twate kusagara abari baito isengi gitumo tiveki karto kwa beka in the presence of God nagatinya sai nero kwa ulebisi naende kabawo chokora mateka ya banyare gukora bya atirije tunyora abana motemtenya na bafu akore bya kabisabwa principal wakorira maya kuturangera meeting gutubeka amuna kumanya sabana bitu babera tukubasabirania bari nyasaba mente chingu kera abana baguchiko chaka matera setani inde yonsira ete enyare ko bagerirwa kurubano banyare kweta na intwe kera abana baraete nona abana 10 komi skuru bande chi university na intunto iguya ande toba moyo tobate binga obwoba barusime yabo litangani kuripotelia egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi.